Oh, lihat teman-teman, mainannya ngumpul di tempat sampah teman-teman. Lihat, wow, keren teman-teman. Kita ambil dulu teman-teman. Let's go. Berwarna merah, mantul. Wow, ada lagi teman-teman. Wow, yang berwarna hijau. Lihat teman-teman, mobilnya kembar teman-teman. Ini keren teman-teman. Wow, yang ini teman-teman loader yang berwarna orange teman-teman. Wow, mantul teman-teman ya. Angkat alat berat teman-teman yang berwarna biru dengan merah, mantul. Wow, mainan di sini teman-teman banyak teman-teman. Wow, yang ini teman-teman. Halo teman-teman, berjumpa lagi dengan kakak di channel Paika Toys. Kakak mau lanjut lagi teman-teman mencari mainan di tempat sampah teman-teman. Mudah-mudahan mainannya ada teman-teman ya. Sebelum kita lanjut teman-teman, jangan lupa ya di subscribe and like comment. Kita ambil wadah dulu teman-teman ya. Oke, kita cari wadah dulu teman-teman. Wadahnya mana? Wadidaw, lihat teman-teman. Ada wadahnya teman-teman, besar. Let's go. Kita mau mencari mainan. Yuhui, wadidaw. Kita akan mencari mainan di tempat sampah teman-teman. Mudah-mudahan mainannya ada teman-teman ya. Oke. Wadidaw, lihat teman-teman, mainannya ngumpul di tempat sampah teman-teman. Lihat, wow, keren teman-teman. Kita ambil dulu teman-teman. Let's go. Lihat teman-teman, wow, ada mobil bis tayo teman-teman yang berwarna kuning. Wow, keren. Oke, kita simpan di wadah dulu teman-teman. Oke, lanjut lagi. Wow, yang ini proklit teman-teman yang berwarna merah, keren. Kita simpan di wadah lagi. Wow, yang ini bis sekolah teman-teman yang berwarna ungu, mantul, mantap betul. Lanjut lagi. Wow, yang ini eskavator pengeruk teman-teman yang berwarna biru, keren. Oke. Wow, lihat teman-teman, ada mobil balap teman-teman yang berwarna merah. Wow, mantul, mantap betul. Oke teman-teman, kita lanjut lagi. Wow, yang ini teman-teman pesawat tempur yang berwarna hijau. Wow, keren. Lihat teman-teman, mainan di sini masih banyak teman-teman. Oke. Wow, yang ini teman-teman mobil pemadam kebakaran yang berwarna merah, mantul. Oke. Lihat teman-teman, wow, ada mobil teman-teman yang aneh teman-teman. Lihat, wow, keren juga teman-teman yang berwarna pink. Simpan di wadah lagi teman-teman. Oke, kita lanjut lagi. Wow, mobil ini juga teman-teman keren yang berwarna merah, mantul. Wow, ada lagi teman-teman. Wow, yang berwarna hijau. Lihat teman-teman, mobilnya kembar teman-teman, tapi beda warna teman-teman. Lihat, wow, yang ini juga teman-teman. Wow, keren teman-teman ya. Kita simpan di wadah lagi teman-teman. Oke, kita lanjut lagi. Wow, lihat teman-teman, yang ini mobil polisi teman-teman, mantul, dengan mobil balap teman-teman yang berwarna putih, keren. Kita simpan di wadah. Oke, lanjut lagi. Wow, yang ini bulldozer teman-teman yang berwarna kuning, ukurannya agak kecil teman-teman ya. Lihat teman-teman, wow, yang ini bulldozer juga teman-teman. Ini besar teman-teman yang berwarna krim, mantul, mantap betul. Kita simpan di wadah lagi teman-teman. Oke, lanjut lagi. Wow, yang ini bis sekolah teman-teman yang berwarna merah dengan motor balap teman-teman yang berwarna merah juga teman-teman. Wow, persis ya teman-teman warnanya, keren. Oke, simpan lagi di wadah. Kita lanjut lagi. Wow, yang ini teman-teman mobil balap yang berwarna orange dengan eskavator pembersih salju. Wow, mantul teman-teman. Oke, kita simpan lagi teman-teman. Wow, yang ini juga mobil apa ya teman-teman ya, keren yang berwarna biru dengan kereta api teman-teman. Wow, kereta apinya lucu teman-teman. Lihat, wow. Oke, simpan lagi teman-teman di wadah teman-teman. Oke, kita lanjut lagi teman-teman. Wow, yang ini kecil teman-teman, yang ini bis tayo teman-teman dengan mobil truk pasir teman-teman yang berwarna merah, keren. Oke, kita simpan lagi teman-teman. Wow, yang ini teman-teman mobil tronton yang berwarna putih dengan mobil box yang berwarna biru. Wow, keren. Oke, simpan lagi teman-teman. Let's go.
Wow, yang ini mobil Panzer teman-teman. Iya teman-teman. Wow, mantul. Dengan Slender teman-teman. Wow, Slendernya teman-teman keren, besar juga teman-teman. Oke, simpan lagi teman-teman di wadah. Oke. Wow, yang ini bis sekolah teman-teman. Ukurannya agak besar teman-teman. Kita simpan di wadah lagi teman-teman. Oke. Wow, yang ini bis Tayo teman-teman, yang berwarna hijau dengan truk molen teman-teman, yang berwarna biru dengan kuning. Wow. Oke, lanjut lagi. Wow, yang ini eskavator pemecah batu teman-teman, dengan truk pengangkat alat berat teman-teman, yang berwarna biru dengan merah. Mantul. Wow, mainan di sini teman-teman banyak teman-teman. Wow, yang ini teman-teman bus sekolah teman-teman, yang berwarna biru dengan mobil truk tangki teman-teman, yang berwarna hijau dengan biru juga teman-teman. Wow, keren teman-teman ya. Kita simpan di wadah lagi teman-teman. Oke, kita lanjut lagi teman-teman. Wow, yang ini teman-teman mobil balap yang berwarna biru. Wow, keren teman-teman ya. Kita simpan lagi teman-teman. Wow, yang ini teman-teman truk molen teman-teman, yang berwarna kuning dengan merah teman-teman. Wow, keren teman-teman ya. Oke, kita simpan lagi di wadah teman-teman. Oke. Wow, yang ini teman-teman truk pasir yang berwarna kuning dengan orange. Wow, keren teman-teman. Kita linkkan lagi teman-teman. Wow, yang ini teman-teman motor balap teman-teman, yang berwarna kuning. Wow, lihat teman-teman, motor balapnya besar teman-teman ya. Ini lihat teman-teman. Wow, keren. Oke, kita simpan lagi teman-teman di wadah. Lanjut lagi. Wow, yang ini teman-teman mobil balap yang berwarna orange. Wow, keren teman-teman. Oh, lanjut lagi teman-teman. Wow, yang ini truk pengangkat alat berat teman-teman, yang berwarna merah dengan kuning teman-teman. Oke, yang terakhir teman-teman lihat. Wow, yang ini keren teman-teman. Wow, yang ini teman-teman loader yang berwarna orange teman-teman. Wow, mantul teman-teman ya. Oke, kita simpan di wadah lagi teman-teman. Wow, mungkin teman-teman mainannya udah habis teman-teman di sini. Lihat teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Wow, mainannya banyak teman-teman. Udah dulu teman-teman ya. Kakak, kita berjumpa lagi besok teman-teman dengan kakak di channel Paika Toys. Jangan lupa di subscribe ya teman-teman. Oke, dah.